tukwirana asensemeria ye kemeri gichae litko liarero nigo egatia balimi be kemeri gichae kurwa ase factory ya kiamukama na boigo lianyamwamu nigo batwara egikaro kigokora omwaka kemanyikantuna AGM egikalegia kolekana ase factory ya lianyamwamu e county ya Kisii okwana chinga kecho ni gatia ba director kurwa ase chi factory baikirana na koboria abalimi gochia kulenda kemeri gichae nabo kwana kinga nigo barachie kwana kinga babiri ba ukinirwa bonus yabo Raboti uro ni gorwali ganigwa no mulikito Daniel Ontiri. Nase factory ya Lianyamwamu yegotoka ime yebunge ya Nyaribari chache hase kaunti ya Kisii. Asa balimi besokia omugasorero abakoira echae yabo hase factory ga neria ya Kiamukama. Ase gikaro kyogokoro mwaka ikimanyikanete buna annual general meeting. Kumanya hase barure hase bale nase bagochia hase bulimi bwekemeri gichae asomoiga oyikirenwa na bubwatani au egati ababateneri kurwa ase board ya ba director bekemeri kiga gichae bakoragwa numwe nombasa chinga kecho nigo bagokere gitambukiro hase bulimi bwiga bwarure na basegeta balimi gotole chae yeganire irikogendera gukini chiro ya majani yabo ente chae ngia na ande tiga kurwania abakarani baino onyote bikurwa bisinge chaya bwatane enkoronaki na matabir na rago jakolaki ale 43 ana tano ile sokoraki tabate beti boga mwanjira ni negyo iranga ngoro kyangura maoko togendere gotole chaya ito togendere togocha iguru ekiagera nyabone chaya ito ya zone 11 ya chakire kororekana na ningiere na intuntogenda tokora juu chini torolenga edigoli yakoreki ya chire yoro asense mwende abalemi baiga niko basige twakoni echae yabo hasi chi factory echo chikubaye bonus omwalio bw'omwaka ilikogendera wekini aso bolimi libaga lyo koni echae yabo gochia sabanto obatamanyeti osamulemeremo osengusabona banakina lemeremo ayiba kurusie meremo bako omwano ekyagere chae negekete lete echae gaiga echae benyinge konyo libi barua tokonya abana we aitu tuara basameli ko chimatugenga ndojigo tuane folium eko jo toy bonus lakini abasaba tuansire nekero wanse gendo kibatu challenges chiaye ko se changamoto chiaye yotolemereri togenderamo tobo konyane ase gikarikiga bwego abalimi nigo basomerwa igoro yenchera chibese chabo chatumika hasi gika kyumwaka oyo moitire negati yaria haso mwagendere goturubania obolimi boiga bwekemeri gichae na madeni no kogendera gukwama gwechae hase nsemo ya Mombasa gento kire balimi bensemi yo konyora bonus yinse kigima asabateneria baga baenekia gochikobeko mukia Lyokaine kibuna balimi abaiga mbachikogoka umwaka gocha gharama zetu zingepungua tungepata chai mingi ya kutosha na gharama ikipungua hiyo pesa inaenda kwa mkulima Mkulubadregete seni kiaga tembe korega se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri.